Ҭаниа Ева Шавел-иԥҳа диит 1965 шықәсазы Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан. 1982 шықәсазы далгеит Ҳтәанаархәытәи абжьаратә школ. Дагьҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет занааҭ аԥсуа бызшәеи алитературеи. Далгеит 1987 шықәсазы адиплом ҟаԥшьала. 1987 шықәса инаркны 1990 шықәсанӡа аԥсуа бызшәа акафедра алаборантс аус луан. 1990 шықәсазы дҭалоит Москва, усҟан СССР аҭҵаарадырратә академиа ҳәа изышьҭаз, иахьа Урыстәылатәи академиа иатәу абызшәадырра аинститут аҟны аспирантура Кавказтәи абызшәақәа азанааҭ ала. 1995 шықәсазы далгеит аспирантура. 1995 шықәса инаркны 1998 шықәсанӡа аус луан Москва. 1998 шықәса инаркны аусура далагоит аԥсуа бызшәа акафедра арҵаҩыси акафедра аиҳабы ихаҭыԥуаҩыси. 1999 шықәса инаркны аус луеит афилологиатә факультет адекан ихаҭыԥуаҩыс. 2006 шықәсазы илыхьчеит акандидаттә диссертациа Москва абызшәадырра аинститут аҟны. Лыҭҵаарадырратә тема иахьӡын «Адгьылқәа аарыхра иадҳәало алексика аԥсуа бызшәаҿы». Иара монографиа ҳасабала аҭыжьрахь инашьҭуп. Авторс дрымоуп аҭҵаарадырратә статиақәа быжьба. Дацавторуп анемец бызшәахьынтә аурыси аԥсуа бызшәақәа рахь еиҭаго Кавказ иқәҵыз ахҵәацәа рҭоурых аҭҵаара иазку «Кавказтәи ақәынхарҭақәа Сақариа провинциаҿы» захьӡу аҭҵаарадырратә усумҭа. Лнапы алакын аԥсуа бызшәа аиҭага. Даԥхьоит амаҭәар «Иахьатәи аԥсуа бызшәа». Бзиала шәаабеит ҳдырраҭараҿы, Ева Шавел-иԥҳа. Адгьылқәа аарыхра аԥсуа бызшәаҿы алексика, убри изкуп иахьатәи шәлекциа. Атема абанӡацау? Насгьы жәытәнатә аахыс аԥсуаа рҿы адгьылқәа аарыхра аҿы ирымаз атрадициа, акультура иабанӡаныԥшуеи иахьа шәызлацәажәо алексика? Иахьа сызлацәажәо алексика ахаҭа иара атерминологиатә системаны ишьақәгылахьеит, ажәытә адгьылқәа аарыхреи иахьагьы рхы идырхәо зегьы аднакыланы ихаҭәааны иҟоуп. Аха иара ҭызҵаахьоу абри атермин мацара, абызшәа иадҳәало атерминологиа ҭызҵаахьоу аусумҭа ыҟаӡам, ари актәи аусумҭоуп. Алексика зегьы еидкыланы, нас асемантика зуны ахцәажәара, раԥхьаӡатәи аусумҭоуп ари. Иҟоуп аетнографиатә аҭоурыхтә ҭҵаарақәа. Уаҟа имаҷны ажәак-ҩажәак ирхымцәажәозар, иаарымгозар, иааидкыланы иахьатәи еиԥш иҟаӡам, аусумҭа ари актәи ауп. Иҭабуп. Ишыжәдыруа еиԥш, Facebook аҿы даараӡа иалацәажәоит аԥсуа бызшәа акәша-мыкәша иҟоу апроблемақәа. Ааскьа убри аполемика иалахәыз аӡәы ус еиԥш иҩуеит, ҳара ҳфилфак, ишиҳәаҵәҟьаз еиԥш, убас исҳәоит, ҳара ҳфилфак иалгақәоз ирҳәо уазыӡырҩыр уаашәап ҳәа. Шәара абри аҩыза агәаанагара шәышԥазыҟоу? Мап, исымаӡам, уи иашоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, уи ус иҟазар, иахьагьы ара аҿар иаҳдырбон. Аҿар шаҳаҭра руеит, иахьа аудиториаҿы иҟаз уи ус шакәым. Ушәо аҿынӡа ҳаҟаӡам ҳара макьана, анцәа иџьшьаны. Насгьы убра афейсбук аҿы Хәыхәыт Бӷажәба ишәҟәы шәгәалашәоит, Бзыԥтәи адиалект ҳәа ишәҟәы, Қарҭ иҭижьыз 64 шықәса рзы, убрантәи ацыԥҵәахак ҭарҩит, нас акәша-мыкәша дырҩегьых нас азҵаарақәа рацәаны ицәырҵуа иалагеит. Иубаратәы иҟоуп, шьоукы ԥхьаҟа ишыԥшуа, ишхәыцуа, шьоукы наҟ ашьҭахьҟа иахәоит, афбатәи шәышықәса шыҟоу убрахь ҳаргарц рҭахуп. Даараӡа идырҵыруеит, амца ацрарҵоит шьоукы-шьоукы адиалектқәа рпроблема. Шәара шәгәы шԥаанаго, ихадоу иарбан проблемоу аԥсуа бызшәазы иахьа? Ихадоу аԥсуа бызшәазы иҳәаны ипроблеманы иҳамоу ҳара ҳбызшәа аиқәырхареи ҳмилаҭ хаҵәара аиқәырхареи ауп ҳәа сыԥхьаӡоит сара. Адиалект апроблема ыҟаӡам Аԥсны аҩныҵҟа, аҳәаа-аҳәаа рыбжьара изеилыбымкаауа, ихаз-хазны ицәажәо милаҭ ҳамаӡам, ҳара-ҳара ҳаӡәыкны ҳакны ҳаҟоуп. Адиалект вариантқәа аныҟаз, иаҳа ианырацәаз аамҭа, уи иаҳа ишәсыз аамҭақәа рышҟа ицахьеит. Иахьазыҳәаны иара иҳамоу ҳлитературатә бызшәа еиқәырханы, аҿар зегьы аҷҷаҳәа иалацәажәо, ҳа ҳмилаҭ хаҵәара мырӡкәа ҳмилаҭны ҳанхар, иреиӷьу насыԥны исыԥхьаӡоит. Даараӡа иҭабуп, аманшәалара. Ҭабуп. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭара иазҿлымҳау, аефир аҿы иҟоуп акафедра, алекциақәа аԥсуа телехәаԥшраҿы. Иахьа дсасны даҳҭоуп афилологиатә наукақәа ркандидат, аԥсуа бызшәа акафедра адоцент Ева Шавел-иԥҳа Ҭаниа. Бзиала шәаабеит. Иахьа сызлацәажәар исҭаху атема азкуп адгьылқәа арыхра иадҳәалоу алексика аԥсуа бызшәаҿы. Сгәанала, ари атема даара интерес зҵоу акоуп, избанзар, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны адгьылқәа аарыхра ақыҭақәа рҿы иҟоуп, ҳәарада, шәабацәа, шәабдуцәа адгьыл аус адырулоит, аха изладыруло амыругақәа рыхьӡгьы, дара аусуратә процессқәа имҩаԥырго ахқәагьы рыхьӡқәагьы жәытәлагьы иахьагьы рацәак иахьеиқәымшәақәо ыҟоуп. Насгьы иара ҭыԥқәак рҿы ииӡаауаз, хархәара ҭшәахаз алексика ашҟа иаднакылақәогьы ҳамоуп. Убри азыҳәаны абри атема алсхит, ари аус адызулахьеит. Иара иааидкыланы иеидызкылаз аԥсуа бызшәаҿы иҟоу адгьылқәа арыхра иадҳәалоу алексика ажәақәа иаднакыло рхыԥхьаӡара 1000 инареиҳаны иҟоуп. Адгьылқәа арыхра ари акырӡа зхыҵуа нхара-нҵырахкуп. Адгьыл ақәаарыхра ауаҩытәыҩса иԥсҭазаараҿы иамоу аҵак дуӡӡа азгәаҭо аурыс ҵарауаҩ академик Вернадски иҩуан. Адгьыл ахархәара ауаҩы даналага инаркны иԥсҭазаара зегьы иаԥхьаҟатәи иԥеиԥш шьаҭанкыла аҽеиҭанакит. Адгьыл аҵахархәарала ауаҩы икәша-мыкәша иҟоу, зыԥсы ҭоу аԥсабараҿы акы дахьымԥшуа иҽыҟаиҵеит ҳәа азгәеиҭон иара ианиаамҭаз. Аԥсуа бызшәаҿы адгьылқәа арыхратә лексика ианнакылоит иалкаау аҭыԥ. Ари алексика ахь иаднакылоит адгьыл усурақәа ирыдҳәалоу зегьы ааидкыланы: адгьыл ахаҭа, адгьыл ақәаарыхра, адгьыл лыҵ, адгьыл аус зладыруло амыругақәа, абаҳча ааӡара, ақәаҵа, ашәыр ааӡара, уҭраҭых. Иара убас аҭагалара, аҽаҩра аҭагалара, аӡын иҭаргылоз зегьы, ӡынхәыс ҵәахышьас иарҭо ҳәа зегьы ааидкыланы иаднакылоит ари алексикатә гәыԥ. Ибеиахоит иара акыр шықәсала, шәышықәсала иаԥҵахоз атерминқәа рыла. Арҭ атерминқәа реидкылара аҵак дуӡӡа амоуп абызшәа аҭоурыхи ажәлар рҭоурыхи аҭҵаараҿы. Уи ацхыраара ӷәӷәа ҟанаҵоит. Иааидкыланы иара адгьылқәа арыхратә лексика уахәаԥшыр ҟалоит зхатәы ҭоурыхтә шьақәгылашьа змоу акы акәны. Насгьы абызшәа ажәартә еилазаара аҩныҵҟа иҿиауа атерминологиатә системаны. Адгьылқәа арыхратә лексика абызшәа ажәартә еилазаара арбеиоит. Аџьа, адгьыл лыҵ, адгьыл хархәара азырбо ажәа ҿыцқәа азеиԥшшәар иахәҭакхоит. Абызшәа ажәартә еилазаара хадырҭәаауеит, уи ахьӡҳәаратә функциа арҭбаара иацхраауеит. Алитературатә бызшәа иалало ажәақәа ракәзар, урҭ ироуааит ихаҭәаау аҵак ҷыда. Аамҭа иаҩнахыз, зҵакы ажәыз иҭшәахаз ажәақәа, урҭ ашьшьыҳәа аиаӡара иалагоит, ииӡаауеит абызшәаҿы, архаизмқәа рышҟа ииасуеит. Урҭ рхаҭыԥан ииуеит ицәырҵыз атехника ҿыц иабзоураны иҟало аиҭакрақәа зырбо ажәақәеи ажәеизааирақәеи. Аԥсуа жәлар адгьыл иқәаадрыхуа аҽаҩра хныҟәгагас ирыманы ирымоуп иахьагьы. Адгьыл лыҵ рхы иархәон, рыфатә, рышәҵара мч иалдыршон. Ус шакәугьы, иара адгьылқәа арыхратә лексика ахаҭа, ҭоурыхла ахцәажәара, уи аҿиара ианалагаз шьақәгылашьас иамаз алацәажәара даараӡа иуадаҩуп, кырӡа иуадаҩуп иара ашьақәыргыларагьы. Аха иубоит аилазаашьала ишжәытәӡатәиу, уи абызшәа ахыҵхырҭақәа рышҟа ухьанарԥшуеит. Абызшәоуп амилаҭ ртрадициатә культура аҵаразы, аҭҵааразы хыҵхырҭас иҟоу. Амилаҭ рҵас, рқьабз азырбогьы иара ахаҭоуп. Алексика ари абызшәа ажәартә еилазаара, ажәа раԥхьаӡатәи аҵакы, ахылҵшьҭра, аҵакы рацәара, иахьатәи аҭагылазаашьа зҵоу абызшәадырра ахәҭоуп. Аԥсуа бызшәа, бызшәак аҳасабала аҿиара ианалагоз аамҭақәа рлексика ашьақәыргылара иахьазыҳәан кырӡа иуадаҩу процессуп. Иҟоуп зны-зынла ианзаламшогьы, иарбан ажәазаалакгьы инҭкааны аетимологиа ашьақәыргылара. Насгьы иара ажәа аетимологиа аҵара азыҳәаны абызшәадырҩы уи знапы алазкыз идыруазароуп абызшәақәа ирацәаӡаны, 8, 10 иреиҵымкәа, дара ажәақәа злашьақәгылоу ахәҭақәа, аморфқәа акакала иҭҵааны, бызшәа хкыс иҟоу еиҿирԥшуа зегьы рҿы ажәарқәа идгыланы, дадтәаланы аус иуроуп. Ари кырӡа џьабаа зцу, иуадаҩӡоу усуп азыҳәаны, аетимологиа знапы алазкуа абызшәадырҩгьы драцәаӡам, рхыԥхьаӡаралагьы ирацәаӡоуп ҳәа сызшәаҳәаӡом иара ҳара ҳаҩныҵҟагьы иахьа. Ажәа ажәаны, ахатә жәартә ҵак аманы ианыҟалаз, абызшәа ажәартә еилазаара ианахәҭакхаз, иарбан шәышықәсоу, аамҭоу инҭкааны иузышьақәырӷәӷәаӡом, ишысҳәаз еиԥш. Абызшәа ари зхатә закәанқәа змоу, урҭ азакәанқәа инарықәыршәаны зҽеиҭазкуа, иара ныҟәызго амилаҭ рыԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, аиҭакрақәа аазырԥшуа, ауаҩы имилаҭ хаҿра шьақәзыргыло, деибаркны дызмоу маҭәахәуп. Абызшәа ажәлар ркультура, рыԥсҭазаара, имҩаԥырго аусхқәа, рыԥсы злаҭоу зегьы ажәала ианарбоит. Ажәлар рыбзазаашьа аҭҵаараан аҭоурыхҭҵааҩцәеи аетнографцәеи ацхыраара ӷәӷәа рнаҭоит. Ауаҩытәыҩса иааикәыршаны иҟоу идунеи зегьы иара ианыԥшуеит. Иароуп ашәышықәсақәа, азқьышықәсақәа рыла амилаҭ ирыхҭыргахьоу изнысыз аҭоурыхтә мҩа иадкыланы иузырбогьы. Абызшәа абзоурала ауаҩы икәша-мыкәша иҟоу амаҭәарқәа реиҩдырааразы ахьӡқәа риҭоит. Иԥсҭазааратә ԥышәа ишьҭанеиуа абиԥарақәа ирымеидоит, иалаиаҵоит, иалеиҿикаауеит, дуаҩызтәугьы иароуп. Адунеи зегьы аҿы адгьылқәа аарыхра ахы анакыз аамҭа ҳәа ирыԥхьаӡоит анеолит. Анеолит уи аҭоурых ала ижәдыруеит шәара, 19-тәиу ахаҳәтә шәышықәсоуп. Иҟоу археологиатәи аетнографиатәи материалқәа иахьазын шаҳаҭра руеит Кавказ иқәынхо амилаҭқәа, амшын аҿықә, Аԥсны аҵакырадгьылқәа налаҵаны ари ашәышықәса, абри ахаҳә аамҭа инақәыршәаны адгьыл ақәаарыхра напы шадыркхьаз. Ауаҩытәыҩса иҭоурых аҿы ари аамҭа хҵәаха акырӡа аҵанакуеит. Усҟан ахы акит адгьыл ақәаарыхра. Ауаҩы аԥсабара ихианы имазеины инаҭоз афатә ԥсымшьҭыга ахныҟәгагас имаз адагьы, иара ихала ихы дахәо, адгьыл алыҵ иауа, дашьклаԥшуа дҟалеит. Инапы адикыло, иаҳа-иаҳа дадҳәалахо. Ицәырҵуа иалагеит уи аамҭа азыҳәан раԥхьаӡатәи амҿлых, ахаҳәлых, анышәлых мыругақәа. 3000 шықәса раԥхьа, ҳашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡа, Аԥсны аҵакыра адгьылқәа рыҟны иԥшаан ачахблаахқәа. Археологцәа ирԥшааит. Уи иҳәогьы убриоуп, убри аамҭа азыҳәан аԥсуаа ачаарыхра напы адыркхьан ҳәа. Иԥшаан иара убас ацәагақәа, амаганақәа, ахаҳә иалху арыцлагагақәа. Абыжьбатәи, афбатәи ашәышықәсақәа рзыҳәан абаҩ аамҭа анааи, Амшын Еиқәа аҿықә зегьы адгьылқәа аарыхра аԥыжәара аго иалагеит. Уи аамҭа иаднакыло аихалыхцәеихақәа ԥшаауп Аԥсны адгьылқәа рҟны. Ауаҩы адгьылыз дазхьаԥшуа, аԥсабара инаҭо, ихианы афатә амацара изымхо даналага, инаркны афатә ҟаҵара, анхара, аиҿкаара ахы зегьы акит. Аха ус ишыҟоугьы, ауаҩытәыҩса, аԥсуаа рыдагьы иара егьырҭ амилаҭқәа рҟынгьы иԥсҭазаара ачарыц ианадиҳәалаз, ачалых ҳаҭырла дазнеиуа даныҟалаз аамҭа шьақәыргылаӡам, уи аҭоурых иаҵаҵәахны иамоу амаӡақәа ируакуп. Иалкааны милаҭк абри ашықәс азыҳәаны ачалых ахархәара иалагеит ҳәа зҳәо ҭҵаамҭа ыҟаӡам. Инықәырԥшшәа иахцәажәоит мацара акәымзар, аԥсуаа ҳадагьы. Аха ара иҟоу, аинтерес зҵаны иҟоу убриоуп, аԥсуа-адыга жәлар зегьы еицаадырхәон усҟан ажәытәтәи арыцкультура ахәыӡ. Иара аԥсуа-адыга бызшәақәа рҟынгьы ари ажәа ашьаҭахо еицеиԥшны иҳамоуп, ҳаргьы иҳамоуп, даргьы ирымоуп. Убри иаҳәо убриоуп, жәытәла абызшәа шьаҭак анҳамаз, еицеиԥшны арыцгьы ааҳрыхуан, абызшәа иалаз ахьӡгьы акны еицҳаман ауп. Абызшәадырра иалшоит аҵиаақәа, амыругақәа рыхьӡқәа рыла, рхылҵшьҭра аҭҵаарала иахьцәырҵыз, аԥхьаӡа акәны зхы иазырхәаз амилаҭ, ажәла ылзгаз дарбану ашьақәыргылара. Амаҭәар ахьӡ шамоу еиҭамккәа, тәылак ахьынтәи даҽа тәылак ашҟа ианиасуа аиҭаҵра аныҟоу ыҟоуп. Абызшәадырра иалшоит уи амҩагьы ҭнаҵаар, игәанаҭар. Аԥсуаа адгьылқәа аарыхраҿы акультура дуӡӡа змоу ажәларқәа ишреиуоу агәра удыргоит иара убас иҟоу афольклортә материалқәа. Аԥсуаа имҩаԥыргоит еиуеиԥшым адгьыл иадҳәалоу аныҳәарақәа рацәаӡаны. Иаҳҳәап, аҭаца ҿыцны данаарго, иаразнак адгьыл дадырныҳәалоит, дахьаанагаз агәараҭаҿы адгьыл лзымшны дҟаларц азыҳәан, адгьыл даднакыларц азыҳәаны, ииз ахәыҷы аныҟәара данзаламго ианцәыуадаҩу, адгьыл дадҳәаланы дырныҳәоит, уигьы дадкыланы аныҳәа иҭакәажә дааганы. Насгьы ирыԥхьаӡоит иара адгьыл ахаҭа амч дуӡӡа змоу акы акәны. Убри азыҳәаны иҟоуп, ауаҩы аԥсуаа рҿы иуԥылоит, ианицәыуадаҩхо аныҟәара џьара дынкаҳалак ихҟьаны. Нас дышьҭалоит, дыкҿалоит, дырзырныҟәаӡом, убысҟан дааргоит еиҭах аныҳәаҩ, абри адгьыл дакызар ҟалап ҳәа дганы, иара дахькаҳаз аҭыԥ аҿы дықәыргыланы дырныҳәоит. Убас еиԥш иҟоу ахҭысқәа рацәаӡоуп, уи афольклортә материалқәа рҟынтә ижәдыруеит шәара. Абас. Нас алаҵара ааигәахо ианалагалакгьы аԥсуаа еиуеиԥшым анцәахәқәа ирымҵаныҳәо иалагоит. Зегь реиҳа изымҵаныҳәо, лыӡбахә шәаҳахьеит, дыжәдыруеит, аԥҳәыс, аԥҳәыс ԥшрацәгьа ҳәагьы лышьҭоуп, Џьаџьа. Уи аарыхы нцәахәыс дамоуп. Маҷкгьы злеишәа бааԥсу ԥҳәысны дырԥхьаӡоит лара, лара илызку аныҳәара ҟоумҵаргьы, аҽаҩра узҭамгылар алшоит. Аҽаҩра даналсуа, лызку аныҳәара ҟазҵаз рҟны ибзианы дрықәныҳәоит, ракиӡак инеиуа, идуны, шәҽаҩра бзианы иҭажәгалааит лҳәоит, аха ианылгәамԥхагьы, лызку аныҳәара аныҟарымҵагьы дшәиуа аарыхра далсуеит, усҟан уи ашықәсан аԥшәма иҭеигало аҽаҩра ҳәагьы иоуӡом рҳәоит. Убас. Аҽаҩра данцәахәуп иара убас анапанага, аха уи еиҳарак дызку арыц аалых, арыц культурақәа роуп. Алагара данцәахәуп ҳәа дрыԥхьаӡоит аԥсуаа, уигьы дыԥҳәысуп, саунаау, сауроу, сыусана ҳәагьы илышьҭоуп. Иара убас аарыхи аҩнатә ԥстәқәеи дрынцәахәуп ҳәа дрыԥхьаӡоит аиҭар. Аҽаҩра, ашәара, ацара, ашьха ааӡара данцәахәуп Анана Гәында. Анхамҩатә усурақәа имҩаԥырго рыхьӡ иаҿырԥшуп, ижәдыруеит амзақәа рыхьӡгьы. Иаҳҳәап, цәаӷәара амза, лаҵара амза, рашәара амза, жьҭаан, аԥҵара, арҭ зегьы анхамҩаҿы аԥсуаа доусы иара ианаамҭоу амза ианақәшәо имҩаԥырго аусхкқәа роуп иадырбогьы. Жьҭаара амза иара ахала иҳәоит ажь анырҭаауа, аԥҵара амза усҟан иҿаны ианҭаргало, ацәаӷәара амза усгьы ацәаӷәара иазкуп. Убарҭ зегьы жәытәла, иара уажәгьы хархәара амоуп амзақәа рыхьӡ аҿгьы, иҿыцны иҿыцӡам, уажәшьҭа хархәара амеижьҭеигьы акрыҵуеит. Уи иҳанаҳәо убри ауп, иара адгьылқәа арыхра алексика зегьы ааидкылангьы, амзақәа рыхьӡқәагьы иналаҵангьы, жәытә аахыс дара аԥсуаа ажәытәқәа ишырҳәо еиԥш, ҳадгьыл ҳақәлоуп, дад рҳәоит дара анцәажәо. Абри адгьыл ақәаарыхра ахы накы-инакны аԥсуаагьы адгьылқәа аарыхра рнапы шалаку ауп иаҳнарбогьы. Иҟоуп иара убас имаҷымкәа ажәаԥҟақәагьы. Ажәаԥҟагьы жәдыруеит шәара изызку, амилаҭ рыԥсҭазаара, рԥышәа, рџьалыҵ ишазыҟоу, ишазнеиуа, урҭ зегьы еидкыланы исаны иԥҟаны иаҳәоит. Адгьылқәа аарыхра иадҳәалоу ажәаԥҟақәак иаҳҳәап, адгьыл анаппашәа цәымӷуп, адгьыл ауала ақәнаҵом, адгьыл ахыхәа ҩыхәлаччоит, адгьыл зымжьо абра изнауеит, адгьыл иауҭо узархынҳәуеит, адгьыл иреиӷьу уалшәагоуп, аҽаҩра барқьаҭхар аҳәынаԥгьы гәырӷьоит, аџьқәреи зымрашәоз аҿалара дахыццакуеит, умхы бааԥс иҭуго аҟара ууа бзиа уиҭома уҳәа абас еиуеиԥшымкәа иҟоуп ажәаԥҟақәа. Аԥсны зегьы иадкыланы 19-тәи ашәышықәса инаркны ахархәара рыман ахәыӡи ашырӡи, ашырӡ ашы ҳәагьы иашьҭоуп. Арҭ ахьӡқәа ахәыӡ, ашырӡ, ашы аԥсуа фольклортә материалқәа рҿы имаҷымкәан иаҳԥылоит. Уи агәра ҳнаргоит, уажәы-уажәы исҳәоит сара афольклор материал, избанзар абызшәатә материал зыхьӡ ҳҳәо ажәақәагьы афольклор аҿы ианаҳԥыло, ишьақәнарӷәӷәо убри ауп, ииашаҵәҟьаны амилаҭ арҭ ажәақәа рдыруан, рхы иадырхәон, рбызшәа иалан ауп иаанагогьы. Ахәыӡ маҷк алаҵара сахцәажәар сҭахуп, избанзар иахьазыҳәаны уи ахархәара амаӡам Аԥсны аҩныҵҟа, ахәыӡ ииаӡахьеит, ижәдыруеит. Убри азыҳәаны иара алаҵашьеи нас иадҳәалоу алексемақәагьы сырзадгылар сҭахуп, иаҳа иалкааны. Ус ирҳәоит ажәытәуаа, иара здыруа, иаханугьы иахьазыҳәаны аматериал зҿы иазаҳгоз ус иалацәажәоит, ахәыӡ лауҵаанӡа адгьыл бзианы иазурхиароуп ҳәа, адгьыл еилнахуан ахәыӡ. Убри азын акәхап иара еиҳагьы ирмарианы, аџьқәреи анцәырҵ, аԥш анцәырҵ, уахь изисыз аарыхра анапы зыдыркызгьы, уи иаҳа адгьыл еилнахӡом, насгьы ааӡара иаҳа имариоуп ҳәа. Нас знык ирцәаӷәар иазхаӡомызт, ицәаӷәо, еиҭацәаӷәо, ичалтны икаԥсо, уи анаҩс аӷазақәа ацәаҳәақәа алдын аҭаҭын анеиҭырҳауа еиԥш еиҭарҳауан. Иаҳа ианаалон иара анышәаԥшь. Знык ҩынтә аҳәҳәага хшьыланы адгьыл рцәаӷәон. Уаҩала ажәла ҟьаны иақәырԥсон, ауаҩ ҳәа изышьҭоу абас напыкала ишьҭырхуаз арыц акәын. Лаҵарамзазы алаҵарақәа ирылагон. Азҳара ианалагалак, аҳәса напыла аҳаскьын алырхуан. Аџьабаа ӷәӷәа адырбалон, иуадаҩын. Даҽа ҩымчыбжьа рнаҩс ахәыӡ рашәагақәа рыла ҩынтә рашәа идрашәон. Ахәыӡ рацәак иазҳаӡом, иҩажьоуп, арыц ахьҳәҳәы ирацәаны иҿалоит. Аҽаҩра ҟалон нанҳәамзазы. Ианҭаргало, ахәцәқәа напыла еидкыланы ироуны ихырҵәон, анаҩс еилыршьны иҿарҳәон. Ацәқәа арсны абжьында ҟарҵон. Уажәы ара инацшьны сызцо, избанзар, уажәы еилыршьны абжьында ҟаҵаны аԥарақәа ҿарҳәон ҳәа иахьагьы ҳцәажәаӡом ҳаргьы, сара иахьынӡаздыруа. Убарҭ ажәақәа маҷк шәашьклаԥшырц азыҳәаноуп иналкаалкааны изысҳәогьы. Напык иакуаз аҿаҳәарақәа, анапаҟьақәа ҳәа изышьҭаз арҭ абжьындақәа ирхыршьуан. Урҭ амраҿы иԥшшарц азыҳәан акраамҭа уа ихшьны ирыман. Ари аҭыԥ, убри зегьы ахьыҟарҵоз аҭыԥ иахьӡын ашахра. Аарыхра зегьы ааидкыланы иахьӡын аԥҵара. Аҽаҩра ҭагалара, ура ҭагалара, ҭагалара, ҭагалан, абарҭ ажәақәа исҳәо зегьы аҽаҩра ҭагалара иахьӡҵаны ирымоуп аԥсуаа, анымҩаԥысуа амза ахаҭагьы иахьӡуп аԥҵарамза. Арҭ анапаҟьақәа анԥшшалак, абжьындақәа ирхырхуан. Аҿықәа дуқәа, ма аиаҳәа дуқәа ирҭаҵаны ирлаҳәон. Арыц ҿпуан, ацәа хылҵуан, игәылҵуан. Иагәылҵыз еидкыланы, аҳаԥшьақәеи аԥшьырҳақәеи ирҭаԥсаны ирҵәахуан. Аԥшьырҳа ҟарҵон ахәқәа еидԥсаланы, еихасаны. Ашыӡи ахәыӡи рхархәара, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, имаҷхон, азынӡа ииӡаауа иалагеит аџьқәреи аԥш анцәырҵ нахыс. Маҷк аџьқәреи азҳашьеи иара ахәҭақәеи салацәажәар сҭахуп. Аџьқәреи азҳауеит метрки бжаки 2 рҟынӡа. Адгьыл бзиа ианақәшәа, иҿалоит иара ҩба инеиҳангьы лапҟьақәа. Изҿало агәыцә иахьӡуп аҟәынџь. Уи шоит ҟәартәра, ҟәартәра. Аҟәартәра захьӡу абарҭ анаҵәқәа реиԥш иҟоу аҟәартәра ахьӡуп, ишоит иара ҟәартәра, ҟәартәрала, еихаԥсоуп хәба-фба рҟынӡа. Абӷьы ууп. Ҟәартәра цыԥхьаӡа ҩба-ҩба бӷьы аархәоит. Аџьқәреи ацырақәа злоу ашыхәҵә, аԥшыхәҵә ахьӡуп, ишеибаку иахьӡуп алапҟьа. Аџьқәреи лапҟьа згәылоу аԥарча, аԥырча иазырҳәоит ацәырҳәҵәы ҳәагьы. Аҿалара ианалаго ахпапын кылнагоит, иара убас ахҳәаҵәгьы. Ахпапын иазырҳәоит аџьықәреи ԥаҵа, аԥш ԥаҵа ҳәа. Аџьқәреи аҟалара ианалаго ахҳәаҵә ашәҭқәа каԥсоит, ахпапын хыканӡаауеит, ишнеиуа иҩуеит. Аџьқәреи ҭагалара, аԥш ҭагалара нападыркуеит ҭагалан, усгьы ижәдыруеит. Ура ҭагалара азырбо лексемақәоуп ҳбызшәаҿы. Аџьқәреи ҿыхра, аԥш ҿыхра, аџьқәреи еилыхра, аԥш еилыхра, аца ҭаԥсара, нымҩа-нымҩа ҿаҳәара, аҵла ақәҵара, ахнырҵара, ахьнырҳалара, аԥҳә еиқәҵара, аԥарч шьҭыхра, аԥарч ҿаҳәара. Иҿырхуеит иара иҿацәырҳәны ма ишцәалоу, уи азы ирҳәоит ацәа ишалоу, ишахоу. Амхы рхны ракәа-ракәа, ҿаҳәара-ҿаҳәара, ирҳәоит кыла-кылала ҳәагьы, иргыланы, нас инадгыланы иахьҿырхуагьы иҟоуп. Иҟоуп иҿацәырҳәны, лапҟьала иҿыхны, амхы агәҭа еиқәԥсаны, икаԥсаны, иалаԥсаны, еизганы калаҭла иахьалырго. Ицәдырҳәуеит. Иҭаргалаз аура анԥшшалак, ианҩалак, еилырхуеит, аца иҭарԥсоит. Акалаҭ ацалаҟьа иқәдыргылоит. Ахышә ала иҭарԥсоит, аца ҩкааны ирымоуп. Аџьқәреи алапҟьа бзиа усымшәа иҟоу, аԥстәи аԥсаатәи ирызку аԥыгә-мыгәқәа аларԥсаӡом. Амхы анҭыргалак аԥҳә нымҩа-нымҩа иҿаҳәаны анымҩаҿаҳәарақәа еиқәырҵоит. Аҵла иақәырҵоит. Еиқәырҵоит иахьнырҳаланы, ихрынҵаны. Аԥҳә ихрынҵаны иеиқәу лассы иԥхасҭахаӡом, ақәа агәылалаӡом. Ижәбахьазар акәхап, аҵлақәа рҟны ихшьуп. Аԥҳә еидкыланы ԥҳәла ихыбны, иарала икәыршаны иҟарҵоит. Уи иашьҭоуп мшьындырны иҟаҵоуп ҳәа. Уи ажәа саргьы иҿыцны исаҳаит, исыздырӡомызт. Иансаҳа, иаразнак сеилаҳаны ианысҵеит, избанзар, саналагоз ацәажәарагьы сҳәеит, иҳаҳауа ажәақәа иахьазы хархәара змам зегьы дарбанзаалак дахьрықәшәо ианиҵалароуп, избанзар, ашьашьыҳәа абызшәа иалӡаауа ииасны ицо иалагоит азыҳәан. Ажәытәан аԥарч кнарҳауан алмашә, алмашә ӡахәала иҿаҳәаны, уи аҵлаҿы ихыршьуан, алмашә ҳәа изҿу абнаҿы аҵлақәа ирықәу бынӡахәоуп. Адгьыл аҽараан рхы иадырхәон аҵәаҳәцәмаҭәеи ацәмаҭәеи ацәахәеи. Аҳаскьын бааԥс ықәырхуан, идрыцқьон, алаҵара иаздырхион. Нас аиха агәраҳа, аигәышә ақьышәырхәа, аҵәаҳәа аҳәага, аҵәаҳәцәмаҭәа, ақәаҭана рыла адгьыл хыртуан, ирцәаӷәон. Арҭ ажәақәа ара иқәысԥхьаӡаз рахьынтәигьы шәара иахьшәаҳауа ижәбозаргьы акәхап, ишәзымдыруа ажәақәагьы ыҟоуп, ижәдыруа акык-ҩбак ракәхоит, избанзар, егьырҭ иахьа хархәара рымаӡам, дара изыхьӡу амаҭәарқәа ҳбаргьы иаҳзымдыруа аҟынӡа инеиқәахьоу ыҟоуп. Аҵәаҳәцәмаҭәа ақьышә ырхәан, аҵәаҳә еиԥш иҟан, амҿы иалхын, аихатә ԥыза хәыҷы аласан. Уи анышә ԥырффо, мамзаргьы ԥырссо иагон. Адгьыл азыҟаҵаразы ирҳәоит адәаӡа абжәара, аԥҽра, ацәҟьара, ацәырԥара, ацәырӷьӷьара. Адгьыл цәыӷьӷьаны дахыст, ицәыӷьӷьа цәырԥны дцәаӷәеит, ицәырссаны ишьҭеиҵеит, адгьыл цәыӷьӷьа цәыжәжәаны дахыст. Ҿыц ихыртыз адгьыл иахьӡуп аужәра. Уи ацәаҩра бзиа аанашьҭуеит ҳәа ирыԥхьаӡоит, насгьы аԥсуаа рбызшәа иалоуп аужәра аарҩара иагом ҳәа. Анаҩс алаҵара аамҭа анааилакгьы, анхаҩы алаҵара иҽаназирхоз, игон ҟабақ, аҟаб, агәҭы ааҩишон, иҭаз аҩныҵҟа зегь ҭирыцқьаауан, нас аџьма иалхыз, аџьмацәа иалхыз амаҟа, мамзаргьы аҷапырхәа иарма ажәҩа ихишьуан, згәы ҭирыцқьааз аҟаб аҩныҵҟа иҭеиԥсон илеиҵар ииҭахыз ажәла, нас алаҵара ашҟа даннеилакгьы, абас инацәкьарақәа ихнацәак ааидкыланы, инапсыргәыҵа инанкыланы, ихызган ацәеи инацәа дуи ирыбжьараӡо, иалдан имаз ацәаҳәақәа ирҭеиԥсон, уи ала амцхә ҭамԥсарц азыҳәангьы дашьклаԥшуан. Аҭагалара анааилакгьы, ҭага еизыргаз ачқәреигьы аԥшьатлақәа ақәыцҳақәа ирҭаҵаны калакәытла ирыԥҟон. Аҳаҟьеи аԥхныгеи рыла ирхуан аџьқәреи рыцқәа, ашыла рылхуа. Анаҩс ицәырҵит анапыла лу. Аҳаҟьеи аԥхныгеи, ижәдыруазар акәхап изыхьӡу. Аҳаҟьеи аԥхныгеи уажә иҿыцны избеит сара аԥсуа телехәаԥшрала, аӡыргара шәахәаԥшуазар, Софа Харитон-иԥҳа аџьыка лхуеит иқәҵаны. Ахаҳәқәа ҩба иқәҵаны, акы дууп, иаҳа еиҵыхуп, ихыгьежьааны иҟоуп, аҩныҵҟа маҷк ирхыцыԥхьаӡа иҭацәыла ицозар акәхап, иҭагәаҩашәа иҟоуп, егьи иаркуп ахаҳә кәымпылӡа, аҩны иҳамоуп ҳара, зхы иазырхәо дыҟаӡам. Сан иахьынӡалылшоз лхы еилырхәан, уажәшьҭа илцәуадаҩуп, сара уи сызкӡом. Ажәакала, абас иҟоуп, аԥсуа ҭаацәарақәа рҟны ажәытәӡа аҩны шәразҵаара измоу шәыҟазаргьы ҟалоит. Иара ажәақәа рхаҭа архаизмқәа хьахьеит иахьа, аха амаҭәар ахаҭагьы изымбац, иззымдыруа рацәахо иалагеит, измоугьы рхы идырхәаӡом азыҳәан. Џьа инышьҭарҵоит, иашьҭарҵоит, нас иӡуазар, ибжьаӡуазар акәхап, имаҷӡоуп аҭаацәарақәа, урҭ иахьа еиқәырханы измоугьы, нас жәытә ҭоурыхуп ҳәа инызкылогьы ыҟоуп аԥсуаа. Ажәакала, аҳаҟьеи аԥхныгеи рхы идырхәон усҟан апырпыл џьыка ахра азыҳәан, нас акакан. Афатә иаҳа иархаауеит ҳәа, иара афатә иарбанзаалак напыла иҟоуҵо ауп агьама змоугьы, насгьы амҿымцаҿы иҟоуҵо. Алҩаф изхоу, амца иалху афатә, ну, ажәытәла уи аԥсуаа рҿы ус иҟан, иахьагьы аԥацхақәа рҿы бзиа ибаны ҳазцогьы убри азоуп. Иаҳа ихаауп азыҳәан. Анаҩс, ажәытәан аџьқәреи зларлагоз аԥсуа лу аҿықәа иангылан. Ҵаҟатәи ахаҳә аихатә гәыцә алагылан, амжәатә ҵәаҟьа ахан, хахьтәи иареи еиқәымгыларц азыҳәан. Хахьтәи аганаҿы икылҵәаны изладыргьежьуаз алаба ҭадыргылон. Иара убас Аԥсны иаадрыхуан ақәны, аныцә, абамба, аҭаҭын. Арҭ рахьынтәи ааигәанӡа еиқәханы иҟан аҭаҭын, ишәаҳахьазар акәхап. Сара издыруа ҭаацәарақәак ыҟоуп, аха имаҷӡоуп аӡәык-ҩыџьак дара рхазыҳәан аҭаҭын аазрыхуа. Аҩны аҭаҳмадцәа ажәытә бзиа ирбоит, акы иалаҳәаны, қьаадк иалаҳәаны, иахәатә азыҳәан инкыланы ирымоуп. Уаанӡа уи ачаи иаваргыланы, культураны ирыманы ирааӡон. Абас, аха иахьазыҳәан шьҭа ахархәара змам рышҟа ииасхьеит. Аныцә иалырхуан аҷапырхәақәа, ашахақәа. Нас аԥсуа идгьыл ҭыԥ алхны анхара днеирц азыҳәаны иалихуан иара маҷк иҳаракыраз аҭыԥ, избанзар уаҟа аҳауа иаҳа изҩыдан, ицқьан, ишәарҭадаран, иааигәа-сигәа иҟазар акәын аӡыхь цқьа, аҳәырҭақәа рацәаны имазар акәын ирыхә ахьҭаирҳәуаз, насгьы иара аԥсабара икәыршаны аҵлақәа рацәазар акәын, инхарҭа ишиҭаху зегьы илаԥш ахьигӡо днаԥшы-ааԥшуа дҳаракын дықәтәазар акәын. Ус анхара иаҳа ишәарҭадаран, иаргьы изыманшәалан. Уажәы маҷк адгьылқәа аарыхратә терминқәа рбызшәатә шьақәгылашьа. Арҭ атерминқәа аԥсуа бызшәа ажәартә еилазаара дырбеиоит ҵакыла иеиқәшәо, иеизааигәоу, аха ҳәашьала иеиԥшым абызшәаҿы асинонимқәа ҳәа ҳзышьҭоу ажәақәа рыла. Иаагап аарых, аура, аҽаҩра, арҭ зегьы ҵакыкоуп ирымоу, ажәла, аӷьа, агәаӷь, авҵиаара, ахҵәара, акаԥсара, алаҵара, акәара, аргәӡара, арҟәымшәышәра, алаҳәара, аҭәаҭәара, анапаҟьа, анымҩа, амхныза, алахәыла, анырхага, ацәаӷәага ԥстәы, ацәшьҭа, ашьхәаҭыԥ, ацәаӷәасҭа, ацәаӷәаҩ, адгьылқәа аарыхыҩ, ахыҳәҳәара, арыцқьара, аԥчатла, акәыцҳа, аҵыруа, аӷаза, ахпапын, аԥшԥаҵа, аԥарч, аԥырча, ацәырҳәцәы. Иара убас адгьылқәа аарыхратә хьыӡқәа рҿы иҟоуп шьҭыбжьыла иеиԥшу, аха ҵакыла иеиқәымшәо ажәақәа, урҭ ижәдыруеит, абызшәаҿы ирыхьӡуп аомонимқәа. Иаҳҳәап, аракәа. Аракәа азырҳәоит аԥҳәаҟәа, аракәа рҳәоит иара убасгьы аҵлақәа ирҿиаауа, ирхиаауа аҟатара, амахә ҟатаӡа, абас ирхылҵуеит, убригьы иашьҭоуп аракәа ҳәа. Акәаза, акәаза азырҳәоит иужьны ишьҭоу адгьыл ҭыԥ. Аха иара убасгьы акәаза ҳәа иашьҭоуп ибеиоу, ибарақьаҭу. Ацәшьхәа, уи ацәшьхәа ақәаҭан ахәҭа иахьӡуп, иара убасгьы ацәшьхәа ҳәа иашьҭоуп ацәаӷәараан раԥхьаӡа иалырдо ацәаҳәа. Ибдыруама? Бзиоуп. Анаҩс аҵәыӷьара. Адгьыл анхиоу ианымазеиу, адгьыл ҵәыӷьоуп, шьҭа алаҵара иаамҭоуп, иалшоит ҳалагара рҳәоит, иара убасгьы аҵәыӷьара азырҳәоит ажәла аԥашә агәылҵра ианалагалакгьы, алаҵара ианазхиоу аамҭагьы. Арҭ ажәақәагьы рҵакқәа хаз-хазуп. Иара убас адгьылқәа аарыхратә лексика хаҭәаауеит абызшәа иамоу ахатә мыругақәа рыла. Абызшәа иамоу ахатә мыругақәа рышҟа иаднакылоит аффикс, акомпозициа, иара убас алексика-семантикатә хкқәа. Атерминқәа абызшәа иалоу ажәақәа реиԥш, алитературатәи, азанааҭтәи лексика злашьақәгылоу ажәақәа, ашьаҭақәа, ашьагәыҭқәа рыла иҿиауеит. Ажәа ахырҿиааратә хырхарҭақәа иуеиԥшым, иеиԥшым рхархәашьақәа. Ажәа ахырҿиааратә аффиксқәа инарыгӡо афункциақәа рацәоуп. Урҭ иадырбоит аҭыԥ, амыруга, имҩаԥырго аус хкы. Адгьылқәа аарыхратә терминқәа рыҩнуҵҟа иуԥылоит аԥсуа бызшәа иалоу ажәақәа реиҿартәашьа ахкқәа зегьы. Зегь реиҳа иҭбаау ахархәара змоу ажәа ахырҿиааратә аффиксқәа рышҟа иаднакылоит аффикс ра. Уи жәытәтәи адгьыл усура ахкқәа, адгьылқәа аарыхратә хьыӡқәа шышьақәнаргыло еиԥш, иахьагьы имаҷӡам ажәа ҿыцқәа ииуа ишьақәнаргылогьы. Иаҳҳәап, ашәыра ашьҭра, ҽаҩра ашьҭра, адгьыл рҵәыра, анышәҵара, абаҳча аҵара, арҵәыра, абаҳча ҟаҵара уҳәа убас егьырҭгьы. Ишьақәгылоуп иара убас адгьылқәа аарыхратә терминқәа ажәақәеи ажәеицааирақәеи рыла. Иҟоуп шьаҭак, шьагәыҭк ала ишьақәгылаз атерминқәагьы. Шьагәыҭк ала ишьақәгылаз ҳәа ҳрышьҭоуп ҳара шьаҭа заҵәык змоу ажәақәа. Маҭәарцыԥхьаӡа иарбан маҭәарзаалакгьы иамоуп иара иуеиԥшым аҟазшьақәа. Урҭ аҟазшьақәа амаҭәар ахаҭа иаҿырԥшуп. Амаҭәар ахьӡҵара шьаҭас иазышьҭалар ауеит. Амаҭәарқәа аки-аки реиҩдыраара, ахьӡ рыҭара, ауаҩы дуаҩны ишьақәгылара аҭоурых иахәҭакуп. Маҭәарк иамазар ҟалоит ҩба-хԥа хьӡы, уи еиҳарак изыхҟьогьы, алитературатә, аҵарадырратә хьыӡқәа рыдагьы иҳамоуп иара убас адиалекттә ацәажәаратә бызшәа иатәу ажәақәагьы. Амотивтә ҟазшьа абызшәаҿы иашьҭоуп амотивема ҳәа. Уи аҵакы ӷәӷәа амоуп ажәа аҿиараан. Ианцәырҵуа, ианҭышәынтәало, избанзар, ахьӡҳәара амаҭәарқәа еицырзеиԥшу, иаҳа ихадоу аҟазшьақәа роуп иара шьаҭас иамоугьы. Амаҭәар аԥшра, аура, ашәара иаҿырԥшны ишьақәгылеит ахьӡ формала, ахьӡҵара. Аԥштәы, афҩы, агьама рыла ишьақәгылоит ахьӡҵара аҟазшьала. Амаҭәар зызку, хархәашьас иамоу иарҿырԥшны ишьақәгылеит ахьӡҵара функциала. Ашәыр, ауҭраҭых ироур алшоит ахьӡ, рхаҭабзиара, ианыларҵо аамҭа, ианыхҳәо, ианыҟало, ишәхьоума, иаӡоума, итатума, дасу иара иамоу аҟазшьақәа зеиԥшроу азгәаҭаны, иалкааны ахьӡ иазышьҭалар ҟалоит. Иаҳҳәап, аҳамԥа, аҵәамшьа, аџьқәреи аӡааԥшаӡа, атамаҟәаз, апырпылхәаԥ, ахәырмасса, алаҳаш, араса уҳәа реиԥш иҟақәоу. Абызшәа ажәартә еилазаараҿы есымша иааиԥмырҟьаӡакәа еицыҟоуп иактивтәу, ипассивтәу алексика. Ҿыц ииз ажәа ажәартә еилазаара иаднакылаанӡа, ԥымкрада ахырхәара аиуаанӡа, насгьы иажәыз зхархәара ҭшәахаз реиаӡара мҩаԥысуеит, ашьшьыҳәа акыргьы иадхалоит. Адгьылқәа аарыхратә хьыӡқәагьы рхархәашьала ишоит иактивтәу, ипассивтәу ҳәа. Активтәқәа рахь иҳаԥыжәара рымоуп, ҳәарада, рхархәарагьы ҭбаауп, адиалектизмқәа, алитературатә, аҵарадырратә ажәақәа, ацәажәаратә бызшәаҿы иуԥыло ахьӡқәагьы. Уахь иаднакылоит адгьыл, адгьыл лыҵ, адгьыл зыҟаҵара, адгьылқәа аарыхга, адгьылқәа аарыхҩы, адгьыл хархәаҩ, адгьыл ԥсыла, анышә аарых. Адгьылқәа аарыхратә хьыӡқәа рҟны ҭоурых аамҭак азы ицәырҵыз, анаҩс активтә хархәара зцәыӡыз, апассивтә жәартә иахәҭакхаз ҳәа ирыԥхьаӡо урҭ архаизмқәа роуп. Урҭ рхархәара ҭшәахоит, ииаӡаауеит ашьшьыҳәа абызшәаҿы, еиқәхоит дара зынҵара иахьӡаз ажәарқәа рҟны. Иаагозар, аура, аклакәыҭ, алаҳәара, анапылалу, аҳаҟьа, аԥхныга, ашахра уҳәа реиԥш иҟоу ажәақәа. Аԥсуаа адгьылқәа аарыхраҿы акультура ду змоу ажәларқәа ишреиуоу анарбоит ари алексика, еихшоуп иара асемантикатә гәыԥлагьы. Арахь иаднакылоит аҵиаақәа, адгьыл хархәагатә маҭәахәқәа, алаҵара, аиҭаҳара, аҭагалара, ашәаразара, аҽаҩра аҵәахра, аингалара азырбо ажәақәа. Аԥсуа бызшәа беиоуп ашәыр хьыӡқәа рыла. Арҭ ахьыӡқәа еицеиԥшны абызшәаҿы ахархәара рымоуп. Ашәыр ааӡара, абаҳча ааӡара, ауҭра ааӡара жәытә аахыс рнапы алакын, иалакуп иахьагьы. Аԥсны изызҳауа, еихарҳауа, жәлала зышьаҭа ркуа ашәырхқәа рацәоуп. Иҟоуп агәаӷь згәылоу, арыц зыӷроу, зцәа кьакьоу, ажәлассы згәылоу. Алексема аҵиаа еиднакылоит иеиҭарҳауа, иеихарҳауа, адгьыл иалиаауа, иаҵиаауа зегьы. Аҵиаақәа нап рыдкыланы рылгара, рааӡара иахьӡуп аҵиааӡара. Изааӡо, уи аус знапы алаку дарбоуп ажәа аҵиааӡаҩы ала. Иахьырааӡо аҭыԥ ажәла ахьыркуа иахьӡуп ааӡарҭа, аҵиааӡарҭа. Аҵиаа азҳара, ашьаҭакра, аҵиаара ҳәа азырҳәоит. Аҵиааӡаразы имҩаԥырго аусхкқәа ирыхьӡуп аҵиааӡаратә. Аԥсуа нхараҿы акраҵанакуеит ашәыр баҳча. Алексема абаҳча ааӡара ала иарбоуп ари анхара ахкы. Изааӡогьы ихьӡуп абаҳчааӡаҩ. Аԥсуа дгьылқәа аарыхра иазҷыда ҟазшьоуп ашәыр ааӡареи абаҳча ааӡареи реилагӡара, убри акәхап иахьагьы иҳамоу абызшәаҿы алексема ашәыр баҳча. Аҵла ашәыр аҭаны иахьрымоу адгьыл ҭыԥ аԥсуаа абаҳча, ақәаҵа ҳәа иашьҭоуп. Ашәыр ааӡара ҳаҭыр ду рзақәуп, ауаҩы изеиӷьу, игәабзиара иахәшәу, иахәо акы акәны иахәаԥшуеит. Ашәыр ааӡара иадҳәалоу атерминологиа кырӡа иҭбаауп, есааирагьы еиҳахоит, иҿыцу, ицәырҵуа ашәырхқәа рыхьӡқәа рыла, урҭ рааӡара, раарыхра азырбо ажәақәа раԥҵарала. Ашәыр ажәла акра, алгара, ааӡара арбоуп абызшәаҿы алексема ашәыр ааӡара ала. Изааӡо, уи знапы алаку ихьӡуп ашәыр ааӡаҩ. Ашәыр еидызкыло, еинызгало, аҵәахра иаззырхио, ма афатә алхрахь идәықәызҵо ихьӡуп ашәыр еингалаҩ. Агәаӷь зыӷроу рахьынтәи иеилаҳаны адоусы рбаҳчақәа рҿы ирааӡоит аца, аԥҳәа, атама, иреиӷьу ахкы ажәла ркуеит иахаҳаны, уи иахьӡуп аихаҳара. Ахныҟәгашьақәа ирыԥхьагылоуп аԥсуаа рҿы иара убас ауҭра аарыхра. Ауҭраҿы имҩаԥырго аусхкқәа зегьы еиднакылоит ари атермин. Аиҭаҳатә, алаҵатә иазку адгьыл ҭыԥ арбоуп алексема ауҭра ҭыԥ ала. Ауҭраҿы иаадрыхуа ирыхьӡуп ауҭратә ҵиаақәа. Зегьы ааидкыланы иазырбо терминны иԥхьаӡоуп ауҭра. Нас аӡа-маӡа азырҳәоит ишаӡоу, ирфо аарых цқьа иҟамлац, мамзаргьы иҟалахьазаргьы ус ишаӡоу ирфоит азыҳәан иашьҭоуп аӡа-маӡа ҳәа. Адгьылқәа аарыхра атрадициа жәытәӡатәиуп. Ацәахәага, алаҵага, аҽаҩра аҭагалага, амыругақәа, маҭәахәқәа азырбо алексемақәа хыԥхьаӡарала ирацәоуп аԥсуа бызшәаҿы. Археологиатә усурақәа раан иԥшаан ажәытә адгьыл ақәаарыхшьа азырбо амыругақәа маҷымкәа. Еизган анеолит аамҭа иақәшәо ақәаарыхгатә мыругақәа. Абаҩ иалху аихагқәа, аҽагақәа, амаганақәа, иара убас арашәаразы иахьа абызшәаҿы ахархәара амоуп атермин ачара, арашәара. Актәи атермин арашәара азырҳәоит арыц аарыхрақәа рырашәараан. Ачара адгьыл рцәоит рҳәоит иаҳа алаҵара ахьыуадаҩу аҭыԥ аҿы, адгьыл хьанҭаны иахьыҟоу аус адулара ахьыцәгьоу. Ацәаӷәагатә мыругақәа зегьы еиднакылоит алексема ацәаӷәага. Урҭ азырбо терминқәоуп ақәаҭана ахәҭақәеи иареи рыхьӡқәа: ақәаҭана, аԥыза, ацәахәа, ацәмаҭәа, ацәеиха, ацәшьхәа. Атермин ацәмаҭәа азеиԥш хархәара амоуп, уи инаваргыланы абзыԥқәа рҿы ирҳәоит ацәахәа. Адгьыл злахырҟьо амыругақәа еиуеиԥшым, ахҿаразы, арыцқьаразы рхы иадырхәон аихаԥсыхә. Аԥсуа бызшәаҿы аихаӡа ахьӡуп иаху иара аихагьы. Адгьыл усурақәа зегьы ааидкыланы аԥсуа бызшәаҿы ирыхьӡуп адгьылқәа аарыхра. Адгьыл ус знапы алаку ауаҩы ихьӡуп адгьылқәа аарыхыҩ, адгьылхархәаҩ. Ирааӡо анарбоит алексема аарыхра. Алаҵара, аарыхра алексика ҭбаауп аԥсуа бызшәаҿы. Уи иаҳәоит адгьыл хархәара, аарыхра аԥсуаа жәытә аахысгьы ибзиаӡаны ишырдыруа. Иара убас абызшәа иалоуп аура, аҭбаара, ахышәара-аҵышәара еидызкыло алексемақәа. Урҭ зегьы еидкыланы ирыхьӡуп ашәара. Ари атермин адыга бызшәақәа зегьы рҿы иуԥылоит, еицаҳзеиԥшны иҟоуп. Ашәаразара азырбо алексемақәа хыԥхьаӡарала абызшәаҿы иагьырацәам. Урҭ рахьынтәи акык-ҩбак: аимацҟьашә, абчыҟә, агәаҵаӷара, агәышԥҵаӷара, адесҭын, амаҭа, амаҿа, маҟаҿаҳәара, аԥуҭ, ԥсыӡакра, арагыҭ, асаџьан, ауарҭал, ауаԥшаҵ, хәыӡа, хәцәахьы, хәдацәахьы, фыӡа, ашьаҿа, шьамхышәара, шьамхахьы, ашәага-зага зынҭаԥса, ӡакы, раки ӡаки уҳәа. Аха ирацәаӡам дара, рхархәарагьы иаԥкуп, акы ҩбахазгьы ирацәаны бызшәа иалаӡам. Иҟоуп иара убас хазы аҽаҩра-аҵәахра азырбо ажәақәагьы, урҭгьы ашәаразара иадҳәало алексемақәа иреиԥшуп, рхыԥхьаӡара рацәаӡам, урҭ рахьынтәигьы акык-ҩбак. Ачаҟәа, аҭәаҟәа, амчындыр, аԥшьырҳа, абҳәаҟәа, абҳәеиқәҵа, абҳәеиқәҵарҭа, аҭәеиқәҵарҭа, аҭәарҭа, аца, ацалаҟьа, ауҭраҭых шьҭаҵарҭа, ашәыр еингаларҭа, арыцҵәахырҭа, урҭ аҵыхәтәан исҳәақәо икалькақәоуп, аурыс бызшәаҟынтәи иаауа роуп, дара рышьақәгылашьалагьы ижәбозар акәхап. Адгьылқәа арыхра иадҳәалоу алексика аҿиареи ашьақәгылареи амҩақәа рацәоуп, ихаз-хазуп, еилаԥсоуп. Ишьақәгылар алшоит имариоу аҟаҵарбатә шьаҭақәа рыла. Иаҳҳәап, шьагәыҭк ала ишьақәгылоу: аҩара, ашәра, ажра, акәара, аҽара. Иара убас имариоу аҟаҵарбатә шьаҭа руадаҩзар ҟалоит асуффиксқәеи апрефиксқәеи рыла. Иҟоуп апрефикстә, суффикстә хкы. Алаҳара, алаҵара, аҭагалара, ахҿара, аҵакра, агәылхра, аҵәыхра, аҽаҩра, ақәаарыхра уҳәа убас иҵегьы. Иҟоуп акаузатив ҟаҵарба рҳәоит абызшәаҿы арҟаҵаратә ҟаҵарба, нас асуффикс ра анацло. Арпра, архра, архырҭа, арцәаӷәара. Иҟоуп ирыҩбатәу аҟаҵарбатә шьаҭа асуффикс ра анацло. Аҳәҳәара, ацҳәҳәара, ассара, арссара, аԥшшара. Адгьылқәа аарыхратә хьыӡқәа рышьаҭа мариақәа иеилоу атерминқәа хдырҿиаар рылшоит. Ишьақәгылоуп дара ашьаҭа цқьала, рышьаҭа ажәахырҿиааратә елементқәа алаӡам. Иаагап ашы, аԥҳә, ара, аха, аҳа, ацә, аҵәа, ами, аҭәа, ача, аԥш. Иарбан бызшәазаалак аҿы ихадоу ахьыӡҵаратә акоуп ажәа уаҳа имшаӡо ахәҭа аморфема ҳәа изышьҭоу. Морфемацыԥхьаӡа дара рхатәы ҵакык-ҵакык рымоуп. Иаҳгозар ажәа ажәлааӡаҩ. Уи шьақәгылоуп абарҭ аморфемақәа рыла. А араҟа азеиԥшырбага аффикс ауп, жәла ари ахьӡтә шьаҭа, аақәа ҩба ԥынгылоуп, за аҟаҵарбатә шьагәыҭоуп, ҩы арҿиара мҩаԥызго асубиект ихаҿы анарбоит. Аморфематә анализ обиектс иамоу ажәа аилазаашьа ауп. Уи анализ аҟаҵараан ажәа злышьақәгылоу аморфемақәа аарԥшхоит. Адгьылқәа аарыхратә лексика ашьақәгылараҿы аморфологиатә хкы абызшәаҿы иҟоу егьырҭ ахкқәа зегь реиҳа илацәшәатәуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Иҟоуп абас еиԥш иҟоу адгьылқәа аарыхратә хьыӡқәа шьақәзыргылоу аморфологиатә хкқәа: асуффикстә, апрефикс-суффикстә, ажәеилаҵара. Аҟаҵарбақәа рҿы еиҳа ирацәоуп апрефикстәи ажәеилаҵареи ахкқәа, ахьыӡҟақәа ркны ажәеилаҵареи асуффикси. Иаагап асуффикс ра. Уи ахьӡтәи аҟаҵарбатәи шьаҭақәа ирыцны ишьақәнаргылоит амасдар. Аарҩара, абарақьаҭра, авҵиаара, анырхара, аарашәара, ашәара, акәакәара, аҟалара, ачалтра, ачашәара, аужәра, акәазара, ахҿара, аҿаҳәара, аҿыбаара, амарымажахара. Асуффиксқәа ҭа, рҭа, сҭа. Урҭ ахьыӡҟақәеи аҟаҵарбатә шьаҭақәеи ирыцны иадырбоит аҭыԥ хьыӡқәа. Ачарҭа, аԥшырҭа, аџьқәреирҭа, амхырҭа, амхаҭа, аҟәыдырҭа, ацәаӷәарҭа, ацәаӷәарсҭа, аҭәаҭәарҭа, ашырҭа, архырҭа. Асуффикс ҩы уи аҟаҵарбатә шьаҭақәа ирыцны данарбоит ауаҩы инапы злаку аусхкы. Анхаҩы, аиҭаҳаҩ, алаҵаҩ, аарыхҩы, арашәаҩы, ачалтҩы, ацәаӷәаҩы, ачаарыхҩы уҳәа убас егьырҭгьы. Асуффикс га уи аҟаҵарбатә шьаҭақәа ирыцны ианарбоит амыруга, иаҳҳәап, ажыга, аиҭаҳага, ацәага, алаҵага реиԥш иҟоу. Асуффикс тәы ахьӡтәи аҟаҵарбатәи шьаҭақәа ирыцны иҟаҵатәу аус зыдулатәу анарбоит амаҭәар. Иаҳҳәап, аиҭаҳатә, аҵаҳәатәы, ацәаӷәатә, арашәатә, абаҳчатә. Ари асуффикс ахьӡтә шьаҭа иацны азыҟашьатә ҟазшьарԥақәагьы шьақәнаргылар алшоит. Иаҳҳәап, аҵәатәы, ашытә, ауажәратә, ачаҟашәатә. Асуффикс сы уи ианарбоит зынӡа иссаӡоу амаҭәарқәа. Араса, аԥҳәаса, аҳәаса, ахәырмасса, аҵәасса, атамасса. Асуффикс цы уи ианарбоит цыракны иҟоу амаҭәарқәа: арыц, арасац, аԥшыц, аџьқәреиц. Алексема арыц араҟа ажәахырҿиааратә аффиксны иҟоуп. Иҟоуп иара убас асуффикс ҵыс, ҿыс. Аҵла ҟата аҵәа азырбо атерминқәа шьақәнаргылоит, иаҳҳәап, араҿыс, араҵыс уҳәа убас егьырҭгьы. Иара убас адгьылқәа аарыхратә лексика шьақәгылар алшоит иеилоу ахьӡқәа рылагьы. Урҭгьы дара рышьақәгылара иамоуп ахатәы модельқәа. Иаҳҳәап, ахьыӡҟатә шьаҭа иацлар алшоит иара аҩыза ахьыӡҟатә шьаҭа, иаҳҳәап, ацәухә, араҟа еилалоит ашьаҭақәа ҩба, ацә, ауӷә, аҽагахә, аҽага ахәы, аџьымшьха, аџьымшьы аха, аҵәатама, аҵәа атама. Ахьыӡҟа ашьаҭеи амаздареи рымацарала ишьақәгылоу, иаҳҳәап, ауҭра аарыхра, ауҭра аарыхра, ахҳәаҵә алгара, ахҳәаҵә иацлоит алгара, аҵиаа ааӡара, аҵиаа ааӡара, ажәла каԥсара, ажәла каԥсара уҳәа убас егьырҭгьы. Ахьыӡҟа ашьаҭеи аҟазшьарбеи, уи еиҳарак иуԥылоит аԥшшәы азырбо еилоу ажәақәа рҿы. Алаҳаш. Араҟа иҟоуп алаҳа, нас шы, уи ианарбо ашкәакәа ауп. Алаҳа еиқәаҵәа, ацаҟаԥшь, ацыцыԥшь, иҟоуп ахаҭабзиара азырбо, иаҳҳәап, аџьқәреиаӡа, аԥшаӡа, аҳамԥа, аҵәамшьа уҳәа реиԥш иҟақәоугьы. Ауаҩытәыҩса икәша-мыкәша иҟоу амаҭәарқәа, ацәырҵрақәа реилкаара, рдырра, рнырра ихшыҩ аҿы иннажьуеит урҭ зеиԥшла рыԥшра, рсахьа. Амаҭәар зеиԥшлатәи асахьа ауаҩы ихшыҩ аҿы икыдхаланы иҟоу ауп абжьыҵәца аҟәынҵаны шьҭыбжьыла иаирбогьы, ахьӡыс иеиҭогьы. Амаҭәар ахьӡҳәара, ахьӡаҭара еиҳарак имҩаԥысуеит иара ианарбо, иазҷыдоу аҟазшьақәа ралкаарала. Амаҭәар зҿырԥшны ахьӡ аҭо аҟазшьа амотивтә ҟазшьа ҳәагьы иашьҭоуп. Иарбан маҭәарзаалак ихадаратәу ихадаратәыми аҟазшьақәа рыла иеилаԥсоуп. Ауаҩы изымдыруа, иимбац амаҭәар аниԥыхьашәалак, иара итәала еиҳа ихадоу ҳәа иаликааз ала, ҟазшьак аликаауеит, иара убри алоуп амаҭәаргьы ахьӡ шаиҭо. Амаҭәарқәа, ацәырҵрақәа ахьӡ рыҭо ауаҩы адунеи иҽадиҳәалоит, дахәҭакны иҽыҟаиҵоит, ихдырра азҳауеит, аҽеиҭанакуеит, адунеи дымшәа-дмырҳа, дуаҩны дықәларатәы иҽыҟаиҵоит. Иара убас ахьӡҵараан ахархәара аҭбаауп аԥштәы, амаҭәар иамоу аԥштәы, иаҳҳәап, аччаԥшь, ацыцыԥшь, амжәахәа, аҟәыдымцыԥштәыла, аҟәыдхьыԥштәыла, ашкәакәа, аӷра, анышәаԥшь, анышәеиқәаҵәа уҳәа реиԥш иҟоу. Ахархәара ҭбаауп иара убас амаҭәарқәа аки-аки реиҿырԥшра абызшәа аструктура ашьақәгылараҿы. Маҭәарк даҽа маҭәарк иаҿырԥшуа ауаҩы идыррақәа еициҵоит. Ахархәара амоуп аметафора, иаҳҳәап, аԥшԥаҵа, аҽагахәы, ачахы, аџьқәреиха реиԥш иҟоу ажәақәа рҟны иуԥылоит. Адгьылқәа арыхра иадҳәалоу алексика аԥсуа-адыга бызшәақәа рҟны иеигәыҵхо абызшәақәа ҳәа иԥхьаӡо рҟынгьы иуԥылоит. Урҭ иеигәыҵхо абызшәақәа ҭоурыхла еиҿырԥшны рыҭҵаараан аҵак ду амоуп иеицырзеиԥшу алексикатә актқәа рыԥшаара, урҭ реизааигәара, реишьашәылара, ашьақәыргылара. Уи иалыршахоит абызшәа ахатәы мҩа, иара иамоу аелементқәа рхархәарала, абызшәа аҩныҵҟа иара ахала иарҿиаз, иара ихатәы иашьаҭарку алексикала. Анаҩс аԥсуа-адыга бызшәақәа иеицырзеиԥшу абызшәа ашьаҭаҟынтәи иаауа. Ахԥатәигьы иеиуеиԥшым абызшәақәа рҟынтәи иаланагалаз ажәақәа. Адгьылқәа арыхратә лексика ахадаратә хәҭа ишьаҭарку, иара иахатәу иԥсахым ажәақәа роуп. Ажәлар рыԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа аҭоурых хҭысқәа, аекономикатә еиҭакрақәа абызшәа ианымԥшыр залшаӡом. Абызшәақәа зегьы ааидкыланы, аԥсуа бызшәагьы нарылаҵаны, ҭоурыхла изхылҿиааз абызшәа ианакәзаалак иацәыхарахоит. Абызшәа ажәар, зегь реиҳа иаарту, зегь реиҳа анырра змоу, уи ныҟәызго ажәлар рҭоурыхтә хҭысқәа неилымхкәа изныԥшуа акоуп. Иҟоуп имаҷымкәа аԥсуа морфемақәа ишьақәдыргылаз, ҳаԥсуа бызшәа иахәҭаку адгьылқәа аарыхра азырбо ажәақәа. Урҭ рахьынтәи акык-ҩбак. Иаагап ажәа аиҭаҳара. Аи араҟа ипрефиксуп, ижәҩахырҿиааратәуп, ҭа ианарбоит аҭыԥ, аҭазаара, џьара аҟазаара, ҳа ианарбоит акаҳара, мамзаргьы алашәара. Ақәцә. Аморфема қәы ианарбоит хыхь иҟоу, иқәу акы, цәы зынӡа иҳаракӡоу акьацәкьацәра рҳәоит аԥсуаа. Аӡа, ӡа, ӡы, аӡы злоу, излыжжуа, иӡрыжәтәу. Акәара, кәа ашьҭыбжь ҿырԥшратә морфема, ра амасдар рбага. Аффикс. Аҽага, ҽа иаанагоит аԥҽра, аҟәаҟәара, га ианарбоит амаругатә суффикс. Иҟоуп ажәа аӷьаара, акы лаҵаны, иаараны иахьыҟоу аҭыԥ. Ара ӷьаа иаанаго ажәа аӷьа, агәаӷь ауп. Ра ианарбоит аҭыԥ зегьы ааидкыланы. Аҷыҷ, арыцҵәахырҭа, ажәытәтәи арыцҵәахырҭа, ашьҭыбжь ҿырԥшратә ажәа ҷы амаҷ-амаҷӡа ауп ианарбогьы. Ажәакала, аҵарауаа аԥсуа-адыга бызшәақәа ҭызҵаауа, урҭ рхылҵшьҭра иашьклаԥшуа иазгәарҭоит абызшәа ижәытәӡатәу ахәҭа арҭ ажәларқәа еицырзеиԥшуп ҳәа. Еицырзеиԥшу рахь иалкааны иахцәажәоит ашы, ашырӡ, аџыш, ахәыӡ, анаша, ахәсхәа, аҳа, аԥҳәаса, ара, аҷыркәа, аҽбыга, аигәышә, аԥҵара, аԥсаҟьара, ацәаӷәара, ашәара, аарҩара, аԥаса, акьаса. Нас хазы иалкааны иҟоуп аԥсуа-абазатә терминқәа, еицырзеиԥшны иахьазы ирымоу: ауҭралыҵ, ауҭра, ауҭраарыхҩы, ацәаӷәаҩы, ацәаӷәара, ашәыр, ақәаҭан, аԥыза, ажәлақәа раара, ажәлаарыхҩы, ажәлаарыхра, аҽаҩра. Ажәакала, абарҭқәа зегьы иадырбо убриоуп, даадарижьҭеи аԥсуа адгьылқәа арыхра дадҳәалоуп, иара иалҵуа ала ихы ныҟәигоит, амыругақәа рыхьӡқәа бзиаӡаны идыруеит, насгьы ачыӷьа ибзиаӡаны дазыҟоуп, ҳаҭырла патула иазнеитәуп ҳәа. Хҭыс заҵәык зҳәоит, исаҳахьеит убри ажәытәқәа рҟынтәи, аҽҳәа дыҽҳәатәан, аҭаҳмада акыр шықәса зхыҵуаз изымныҟәоз. Арҵәаа-арҵәаа ҳәа аҳәҳәабжь геит агәылацәа рышҟа. Иҟалеи рыхьи ҳгәылацәа ҳәа данҵаа, ахәыҷы дшыхәмаруаз аҽҳәа аԥхьа дыҽҳәаҳаит, амца дақәҳаит рҳәеит. Аа, ачыӷьа ақәшәаз џьысшьан, иҳәеит. Уи ачыӷьа ақәшәара иаҳа игәнаҳа дуӡӡаны иԥхьаӡон азыҳәан. Абас убри аҩыза ахҭысгьы сарҳәеит сара, ажәытә аҭоурых бзиаӡаны издыруаз ажәытәуаа. Уи иаанагогьы убри ауп, ачыӷьа адгьыл лыҵ иҳаракӡаны иазыҟоуп аԥсуаа. Адгьыл доуҳауп, адгьыл амч ӷәӷәоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит, адгьыл ауаҩы далҵит, адгьыл ауаҩы дааӡеит, иаамҭа анааиуагьы адгьыл дазцоит. Убри азыҳәаны ҳаҭырла патула есымша дазыҟазароуп ҳәа иԥхьаӡоуп аԥсуа жәлар рыҩныҵҟа. Адгьыл иакыз ауаҩы дызбаҿырхуа? Адгьыл иакыз ауаҩы дышԥаҿырхуа, аныҳәарақәа рыӡбахә анысҳәа сызлацәажәоз ауп. Адгьыл ауаҩы дакит ҳәа анырԥхьаӡо, иара згәы бзиам ауаҩы иаура-ишәара арасаҵәы ҟарҵоит. Нас уи иакәдыршоит абырфын шашәа. Анаҩс ачалых иалхны, ауаҩы иԥшра-исахьа аҭаны акьанџьа ҟарҵоит. Убри акьанџьа арасаҵәы иадыргалоит ацхаӡҩа, аӡыцқьа, ахырҵәаӡҩа. Дахькаҳаз аҭыԥ аҿы дрыманы инеины, арасаҵәы иаршәны адгьыл ржуеит, иныҳәогьы дыԥҳәысуп. Уи адгьыл анцәахәы ҳәа иԥхьаӡоу, лхаҭагьы дыԥҳәысуп, адгьыл ҭуԥал лышҟа лхы нарханы аныҳәара далагоит, адгьыл ҭуԥал дусбыҳәоит, иҟалозар иахьанахыс абри иԥсы ҿыхны иҳабҭаразы, инапы бкызар иоушьҭ, ишьапы бкызар иоушьҭ, ԥырхага ибымҭан, имдырра дахҭныбымҟьан, иара ҳара дҳаҭәашьа иахьанахыс дҿыхзааит лҳәоит. Нас ижны иҟоу адгьыл аҿы арасаҵәы наганы уахь иҭарҵоит, акьанҷа харҵоит, арыжәтәқәа харҭәоит. Уи анаҩс анышә еималԥсоит лара, еимаԥсаны даналгалак днахагыланы, ԥсрак аӡбахә заҳаз еиԥш хынтә арҵәа-арҵәа ҳәа дыҳәҳәоит. Убри даналгалакгьы, аҷкәын згәы бзиам ҳәа иҟоу наҟ-ааҟ ижәҩақәа кны иҵагыланы аҩныҟа дрыманы амҩа иқәлоит, даҽа ҷкәынак днеины убри анышә иарҭаз аҟны днахагыланы иахьжу адгьыл хынтә дыҵахысуеит. Убри инаркны ауаҩы дҿыхуп ҳәа ирыԥхьаӡоит аԥсуаа. Шәалацәажәон аныҳәарақәа, избан ауаҩы адгьыл дзадырныҳәалоз? Избанзар, уажәы ара сахьцәажәозгьы исҳәеит, адгьыл аҟара идоуҳамшьу адунеи аҿы имаҷуп ҳәа ирыԥхьаӡоит аԥсуаа. Адгьыл ауп ҳазқәныҟәо, адгьыл ауп ҳазқәаарыхуа, адгьыл ауп ҳаԥсы еиқәкны измоу. Адгьыл иамоу амч ҳаҵанамырӡырц азыҳәаны, иарбан цәырҵразаалак адунеи аҿы иҟоу акакала ауаҩы дрыдырныҳәалоит, игәашәҭахьазар акәхап, аԥсуаа аныҳәарақәа рацәаӡаны ирымоуп, аха ишьапы зықәиргыло, иара дуаҩны дшьақәыргыланы дызмоу, ифатә злыҵуа, зегь раԥхьа иргыланы дадырныҳәалоит. Ҭаца данаарго инаркынгьы аԥасагьы исҳәеит. Адгьыл амч змоу иҟоуп изҳәо, адгьыл ныхоуп ҳәа иашьҭоугьы аҭаҳмадацәа ыҟоуп. Ари ныхак иаҩызоуп, дад, амч ӷәӷәа амоуп, ишабалакгьы уазныҟәаргьы ауӡом рҳәоит. Игәашәҭахьазар акәхап, иара адгьыл ҵакыра аԥсуаа рҿгьы иацуп маҷк агәааибагара, маҷк аԥсыцәгьара. Адгьыл, иаҳҳәап, агәыла данаҳәо, исыц сықәаарыхуеит аниҳәогьы ирҭаӡом, избанзар дықәаарыхны, аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, иԥхӡаша анықәиҭәа нахыс аргьежьра ицәыцәгьахоит. Изырхынҳәӡом. Знык иара инапы надикылан, нас иара итәушәа игәы иабо далагоит. Убри азыҳәаны адгьыл аимдарагьы рцәымӷуп аԥсуаа. Адгьыл мчы змоу ираԥхьаргыланы ирыԥхьаӡоит азыҳәаноуп аныҳәарақәа иара еиуеиԥшымкәа, икымкәа-ҩбамкәа изымҩаԥыргогьы. Шәара шәақәшәахьоума знык ари аныҳәарақәа анымҩаԥырго, насгьы ихашәҵома шәара абри аныҳәарақәа? Ихасҵоит аныҳәарақәа, иара адунеи аҿы иҟоу ауаҩы изыҳәан мчы змоу ацәырҵрақәа иара изымдыруа даара ирацәаӡоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, иахьа уажәраанӡагьы аҵарауаа рхадԥшыло иашьҭоуп, иарбан бызшәоу ауаҩы дызлацәажәоз, ажәа анбеиҿаала, цәажәаратәы амч изҭаз, ҳара ҳаира ҳаздыруам, ҳааишьа ҳаздыруам адгьыл ашҟа, ҳанцогьы ҳцашьагьы ҳаздырӡом. Урҭ ҳара иаҳзымдыруа амаӡақәа ируакуп аныҳәарақәа, ҳәарада, рыгәра згоит, насгьы рыгәҭа салиааит. Сара салагыланы избахьеит адгьыл ныҳәара, ауаҩы ҿыц нхара даннеи, адгьыл ҿыцны, ишьапы нықәиргала имҩаԥигоз аныҳәара, игәылацәа излацәа адгаланы, ашәҵыс шьны, агәаҵәа арасаҵәы иахаҵаны, абри адгьыл сҭаацәагьы саргьы иахьа ҳшьапы зықәҳаргылаз, ҳара иаҳзымшны абраҟа аиҵыҵра ҳаманы, ҳгәылацәеи ҳареи, сгәылацәагьы адскылт, избанзар дара роуп сызланхо ҳәа, агәаҵәа кны дныҳәо избахьеит, уи аҩыза аныҳәара сақәшәахьеит, схаҭа салахәын. Ахәыҷы инакыр аамҭа нас данзымныҟәо, убри имҩаԥырго аныҳәара атәы ижәдыруа хәыҷык шәаҳзалацәажәозҭар. Ахәыҷы аныҟәара данзаламго, имҩаԥырго издыруа, уи афольклор иаҳа иазааигәоуп иара атема ахаҭа, ҳәарада, аха саргьы издыруа нас акык-ҩбак ыҟоуп. Уи ашылеи ачашылеи еилаԥсаны амгьал арҵуеит. Нас иара ахәыҷы даадәылганы, амгьал ишьапы ақәыргыланы, ишьапы асахьа аҭаны иҭаԥырҟоит. Убри иҭаԥырҟаз идыркуеит, иара ифароуп, аха убасҟан дыҩроуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Убри амгьал ыфо дыҩыртә азы иара аныҟәара далагоит. Нас иара иҩызцәа хәыҷқәагьы рацәаны иадыргалоит, урҭгьы амгьал ԥҟаны исасаны ирырҭоит, убарҭ зегьы иҩуа, адәы иакәшо адгьыл иқәлоит, иаргьы дрыцхәмаруа, убри инаркны аныҟәара далагоит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Иҟоуп убри аҩыза аныҳәара. Шәызлацәажәоз алексика иахьатәи аамҭа азыҳәаны ҭыԥс иааннакылозеи, насгьы ахархәара анбанӡамоу? Сызлацәажәоз, зыӡбахә сҳәоз алексика аҟынтә иара шәаргьы ибзианы ижәдыруа, ишәаҳаз ыҟоуп, еиҳарак алитературатә бызшәа иаднакыланы иеиқәхақәаз, аха иҟоуп иара аиаӡара иаҿугьы, урҭ, ҳәарада, ажәарқәа рҟны иуԥылоит. Дара ажәақәа рынҵара даара ихадароуп, избанзар уи ианарбо амилаҭ иатәу ауаҩы, аԥсуа иоума, дарбан уаҩызаалак иара иҭоурыхтә мҩа дызнысыз ауп. Ажәоуп зегьы ирхадароугьы, ажәа ахаҭа аныҟамла, ауаҩы дмилаҭынгьы дзышьақәгылаӡом, дуаҩынгьы дзышьақәгылаӡом, иҭоурых зҳәо ҳәагьы акгьы иауӡом. Аҭоурых змам ауаҩы уи усгьы дмилаҭны дузыԥхьаӡаӡом, ижәдыруеит. Ауаҩы адгьыл дзакәои, нас убри зыхҟьои? Иара рызегь акои или иалкаауа уа акы иахҟьаны иҟалома? Адгьыл дакит ҳәа ирыԥхьаӡо ауаҩы икаҳаз иоуп. Иаҳҳәап, џьара адәаҿы дышнеиуаз аума, дшыхәмаруаз аума, џьара дкаҳазар, убри нахыс аныҟәара ицәыуадаҩхазар, абри дахькаҳаз иахҟьаны адгьыл дакызар ҟалап ҳәа убасҟаноуп данырныҳәо. Дангылалак ашьҭахь аныҟәара аныцәыуадаҩхалак, данкҿалалак, даниалак, ддәылҵны адәы данзықәымло, адгьыл дакит ҳәа ирыԥхьаӡоит, нас дырныҳәоит. Аныҳәара ахаҭа сҳәахьеит. Абра сахьынӡатәаз џьаџьа илызкны цәаҳәалак сааин, убри сышәзаԥхьар сҭахуп. Бзиоуп. Иџьарџьаруама лапҟьа, дызқәныҳәаз џьаџьа, аха иамоуп ахпапын, џьаџьа лхахәы адыргын. Насгьы абра азҵаара сызцәырҵит. Бзиоуп даара. Насгьы азҵаара сызцәырҵит абри ацәаӷәара аганахьала. Сара сгәы иаанагоит, ажәақәа ацәеи ауӷәи, ажәақәа ацәеи ауӷәи ирхылҿиааит ҳәа ахаҭа атермин ацәаӷәара. Убри шәара шәышԥазыҟоу? Ну, ацәаӷәара, иара аетимологиа аҟаҵара уалагар, уа ишьақәгылоу ацәа иаанаго адгьыл ихҟьо ацәоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Ӷәа уи иӷәӷәаны, иӷьӷьаны ацәахыхра ҳәа ианырԥхьаӡогьы ыҟоуп. Аха ацәаӷәара, ацәаӷәои, иара агәыԥ иаднакыло ажәақәа рхыԥхьаӡарагьы маҷӡам. Ацәеи ауӷәи ирыхҟьазоуп ацәаӷәара, ҳәарада. Аха иара ацәаӷәара ахаҭа, ацәаӷә ззырҳәогьы адгьыл ацәа хҟьаны, ижәжәаны иахьахысуа акәзар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит сара. Аныҳәарақәа, нас ртема иацҵо сара зҵаарак сызцәырҵит, иҟоума аԥсуаа рҿы ныҳәарак иахьа уажәраанӡа имҩаԥырымго, ажәытәра иагахьоу? Адгьыл иадҳәалоу? Адгьыл иадҳәалоу. Адгьыл иадҳәалоу иҟалап имҩаԥырымго, ииӡахьоу зыӡбахә смаҳац ыҟазаргьы. Сара ианҵаны исымоу аматериал аҟны ишәасҳәеит усҟан, абарҭ сзыхцәажәақәоз роуп издыруа, егьирахь зыӡбахә ыҟамкәа сара сҿынӡа имааиӡакәа ииаӡааны ицаз ҳәарада иҟоуп. Иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара, ианҵам, иаҵам аматериал абызшәаҿы ианыҟам ыҟаӡам ахаангьы. Иҟоуп ҳәарада, иаҳзымдыруа аныҳәарақәа рацәахоит. Сара журналист бзиак дыздыруеит, зус бзиа избо, ақьаад анлымам, абри лнапы зегьы иаакәыршан, ажәа ҿыцқәа илаҳау зегьы лнапы лыҩуеит. Ауаҩы иус бзиа ианибо убасоуп. Ева Шавел-иԥҳа илҳәоз ажәақәа рацәаны ианысҵеит. Иаҳҳәап, ажәа аужәра, исхашҭхьан аужәра захьӡыз. Аужәра ҿыц ихуртло, ихдыртлоз адгьылқәа убас ирышьҭан. Ҳара ҳкафедра аҿынгьы лекциак аҵкьыс ҽа лекциак еиӷьуп. Иааидкылан уҳәозар, алекциақәа зегьы ужәра ҿыцк аадыртуеит, ирацәаны аинтерес цәырнагоит. Убри аҟынтәи иахьа иаҳдырыз даараӡа ирацәоуп, иахьа иаҳдырыз даараӡа ималуп. Сара сгәанала, Ева Шавел-иԥҳа иахьа дзыԥхьаз атема мацара ифилологиатә темаӡам. Сара излеилыскаауала, абызшәа инеидкыланы афилологиа адагьы урҭ рҳәаақәа ирҭыҵны ари аҭоурых даараӡа изааигәоуп, избанзар, ажәытәӡатәи аҭоурых ануҵо, усҟантәи адгьылқәа аарыхра економикас иҟаз иара акәын, уи узымдыруа, уҭоурых адырра даараӡа иуадаҩуп, абри аҟынтәи абызшәа, алексика иахьа дызлацәажәоз даараӡа ицхыраагӡоуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аефир аҿы иҟан акафедра алекциақәа аԥсуа телехәаԥшраҿы.